Keluar dulu, istirahat dulu. Dadah. Yuk. Boleh. Tahan dulu, tahan. Manis. Bapak siapa? Oh, ya udah yuk. Nah, depan. Thank you. Kakak. Ayo. Panggil naik ke tembak. Dinas duduk di kampung sawah, Bang. Kalau emang wali kota ada tiba, silakan duduk di bangku saya. Coba ini lihat. Kalau saya disuruh duduk di bangku saya, tolong rombongan saya segini banyak lo hormatin. Waduh, udah hormat. Oh iya dong. Lu minta ongkos buat naik mobil Austin, gue bolu segede tampah. Lu minta dihormatin, emang lu mau apa? Bang, kalau ulu-ulu segede tampah, ambil telur bikinin perkedel. Pakai ditanya gua mau apa, lu kagak lihat. Gua lagi mau ngeresmiin festival ondel-ondel. Nih di Bintaro kampung gua, asal lu tahu. Bapak wakil wali kotanya wajahnya ganteng kayak gua. Ambil telur bikin perkedel, gua siapin pepes bedanya. Lu mau ngeresmiin ondel-ondel, lu langkain dulu palang dadanya. Mana dia? Gua mau lihat. Ayo. Lu mangkongnya ondel-ondel. Gua mau lihat. Kawan, pakein pantun. Hei Bang, Cicurug simpang none simpang tuan gua mandiin. Lu tunjuk mana palang pintunya biar gua yang ngadepin. Belagu lu. Sama sama lu. Malah mau kira pakai kayak knalpot baru. Hei Bang, anak katak di pohon palem ditangkapnya pakai tangan kiri. Terus? Tak orangnya kalem, banyak lelaki yang pada iri. Dipoto lu, ntar dikirim ke medsos begini lu marah. Mana Bang, mana? Bang. Ye. Kalau mau tahu dalamnya rawa, lu kudu tahu yang namanya kalismanan. Cakep. Kalau lu mau pada tahu yang namanya jawara, nih gua tunjukin sedikit permainan. Rawa buaya, duren sawit, puter jalan di pasar Bayoran. Jawara, gua lagi butuh duit karena bininya mau lahiran. Lu mau jalan ini ada Pak Wali Kota. Gua pisang matang di sekep, jualnya baru sayuran. Lu jalan jurus biar cakep, ntar gua mintain saweran. Ada, yuk. Jangan maluin lu. Nah, cukup. Cabut-cabutin daun kering-keringin. Di Jawara orang takutin, tapi ini nyuci dan jemurin. Ada pantun. Lu mantun. Ada pantun buat jagoan lu nih yang perutnya. Jalan lurus berkelebat pergi berkemah di bawah pohon buni. Bang, jurus abang sungguh hebat, tapi sayang di rumah takut sama bini. Taikin dikit, taikin. Apa? Rejing Bang, ya goblok banget sih lu. Rejing, anjing. Woi, ini ada pantun dari aku tukang ojek perapatan. Beli mangga di pasar Ciawi, beli sekarung mentah semua. Kita bangga jadi orang Betawi karena kampung kita jadi ibu kota. Gua bikin minyak nanas, Bri. Lu jangan bikin hati gua panas, Bri. Otak-otak arem-arem, otak-otaknya lagi kepiting. Walau botak bukan tapi calon suaminya Ayu Ting Ting. Dari Mampang ke Kampung Muara pulangnya saya lewat Sepatan. Tampang lu doang pada kayak jawara. Gua tahu lu tukang ojek dari perapatan. Lawan, pada jawara gua mana? Cepetan. Woi. Ya, lu kicok nempel di papan. Lu tahu? Ya, enggak tahu. Ini nyanyi air nih, ini nyanyi air. Ditanding-tandingin. Oh. Jangan banyak baca, cepat dulu lawan. Jagoan gua tanding-tandingin. Lawan. Lu aja. Dari Daripada lu bacot, daripada MC dia ngomong. Lu kalau kena buka mah ngomong. Jadi lu ngomong gua, lu kepengen tahu. Sekarang. Lawan, jangan lama-lama. Ayo. Jangan gua tabok. Gua naboknya beneran lu. Kenapa? Utang-utang bayaran rumah sakit beneran. Belum dibayar. Entar sebentar. Ambil bahan warnanya hitam, menjahitnya kudu pakai benang. Lu ngajakin berantem nggak bakal menang. Lu malu-maluin lu, Jang. Operasi apa? Ini namanya juragan gua kudu duduk di bangku kehormatan. Duduk di bangku, bangkunya gua lemparin. Gua suruh diri di atas panggung, bangkunya gua robohin. Gua suruh diri di, gua suruh duduk di atas sambal. Sambal gua gulung. Gua suruh duduk di atas kardus. Kardus gua kiloin. Lu pemulung lu jagoan lu. Gua emosi. Ya udah, biar emosi ntar dibayar. Habis ini lu tenang aja. Sekarang begini dah. Oh, lu belum. Pegang ini. Gua mau mandi. Bang, papan bukan sembarang papan kayu rotan kayu jati, Bang. Nih didor dibacok kagak bakalan mempan, bakalan lu yang gua kejar mati. Bola kena duri lu kesakitan. Beneran. Ayo mau kemana lu? Lawan. Ini ada nyamuk. Tolong ambilin gua galak. Cuci pita pakai air galak. Kami semua. Emak. Wali kota, silakan. Kalau cuci pakai air kolam, bikin ayunan iket-iket kalinya. Lalu Pak Gubernur suruh masuk ke dalam, lu tolongin makanan sama kopinya. Udah siap semua. Udah siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selanjutnya kami silakan kepada rombongan Wakil Wali Kota Administrasi Jakarta Selatan untuk menempati tempat yang telah disediakan. Kembali kita mensterilkan tempat acara kita pada pagi hari ini. Iya.